Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Itiag na mga oras tayo kakabsat, alas 5:52, itiag sapa. Anyan nga rakurag sakti at Ngayon sa ba nga aldaw, iti tunggal may sakada tayo amin, iti dating nga kanito kakabsat, umunang aldaw, iti bulan, iti Agosto, mataydayaw iti Apo. Ayan, next month, dagi tayo berbere, exciting. Ayan, kakabsat, well, agyaman tayo, iti dating gundawa, iti panakariing tayo man nga daan rakurag sakada, iti puspuso tayo. Yes, rugyan tayo man dayo nga lawas, kinrugyan tayo man dayo nga bulan. Kapintasan nga umunang talaga kabsat nga, dayawan tayo iti Apo, birukan tayo iti rupa ti Apo, katagay tayo gagay tayo marit na kuma, uray pa iti umunang abang tayo iti dayo iti aldaw, kakamsat, tapos iti agbalam tayo, adda nga si Antabay, adda nga kakuyog tayo iti Apo, iti dayo iti gundaway, kayo makipagpaset, dayo nga dayo nga programa, iti agsapanap mo dinamnama manipod, Lunes, aging gana iti Biyernes, iti dayo iti istasyon, 1143, DZMR Santiago City. Hindi na nagsaka magkabkablao ka na kayo Aldaw iti Lunes, Lawrence Salazar. adot patpadas nga umay itibya kasla dadakel nga banbantay ngemno ni Jesus adaken ka amin nga padas
nagyaman tayo iti dayta nga kanta. Amin nga padas mapagbalaygan madaydayaw iti Apo. Wen ano aging galang nga adda ni Kristo tabiyag mo kakabsat. Mapagbalaygan tayo amin dagito. Well, ket kuman nga magipaglukad iti libro iti Samuel kapitulo 17 49 ang ginggana iti 50. Ito basahin iti Bible te kakabsat nga Ilocano. 1 Samuel chapter 17, 49 to 50 kuna na iti Ilocano. Kinaot na iti subot na ket nangirwar iti maysa a bato nga impallatibong na kini Gulayat. Napuntaan iti muging ni Gulayat ket limumlom iti bato. Natuwang nagpakleb ni Gulayat iti daga. Nagbalegi ni David uray awan iti kampilan. Pinarmek na ni Gulayat babaen iti pallatibong ken maysa a bato. Madaydayaw iti Apo kadagito nga sa una nga intay binasa iti daytoy nga gundaway kakabsat manipod iti libro iti Samuel at 1 Samuel 17 aging gana iti chapter 49 to 50. Now, ikaman kabsat iti titulo na daytoy nga panakitong tungko kada kayo. Facing the Giant. Popular kakabsat nga titulo dayta. Aya, panangsango iti higanti. No, kung narinig po natin yung salitang giant, aya, no mang manggagantay da giant, anya di umunang adda ti kapanunutan tayo. Text mo man kakabsat, nabasain na mo ng dama. Aya, anya di gidi umunang sumrak ka da gidi kapanunutan tayo. Well, mabaling iti tunggal may sakada tayo iti daytoy nga gundaway nga agdingdingig kadagi sibsibay iti radyo wenno bibuhay iti live streaming. Mabaling adda iti maysa wenno duwa kada kayo kakabsat nga adda ti paglaslasatan na. Mabaling na sangwinyo kakabsat. Nga dati nga kung kunada nga dati nga giant ka, a giant must be confronted or harapin. This giant must be a challenge. Mabaling nga kasi kakabsat. Ket this giant must be conquered. Mapagtagumpayan wenno mahabak tayo. Amoy kakabsat dati giant nga kung kunana dagiti ang mga higanti. Yeah, higanti dagiti higanti nga adda ti biag tayo ket na duma-duma kakabsat. Iba-iba po yung hugis, iba-iba po yung anyo. Aya sabali da iti kulay, sabali da iti rukod, sabali da iti shape. So, what are these giant in life? Aya anya dagito yung giant aya kakabsat. Iti pa nagbiag tayo. Mabaling nga data giant mo iti panagbiag mo iti dating aldaw ket kwarta. Aya, datung, wala na pera. Adda mo dagiti mga hatred. Mabaling mga iti giant mo taket gura. Aya, na duma gagayem. Apa ito nagagayem na duma? Aya, ano na duma nagiging burden po tayo sa ating mga kaibigan. Inya ti rason kakabsat. Turing mo nga gayem handa ka mag-turing nga gayem. Mabaling nga kasi iti case iso nga duma agbalbaling nga giant dagiti gagayem tayo. Unget. Aya, dagiti daba hanga pag isu nga panagpanpanunot, panagulbod, aya panagkusit, panagtakaw. Awan iti pamati na iti Apo. Dagiti giant kakabsat ken adupay nga mabalin nga sanguwen tayo. Ngem there were times or maybe most of the time nga talaga nga we are defeated by this. Ang kadi kakabsat. Mabalin nga kanayon wenno adda iti dagiti gundaway nga talaga nga maabak tayo. Ngem iti daytoy aldaw kakabsat ibagak kenka. Kayang-kaya po natin harapin at kayang-kaya po natin mapagtagumpayan. Kaya tayo kakabsat nga pagbalaygan daytoy nga giant nga sangsangon tayo babaen iti Apo. Inya kuna na di Juan kapitulo 4 bersikulo 4. Kuna na Tagalog kakabsat. Mga anak, kayo ngay sa Diyos na at mapagtagumpayan ninyo ang mga huwad na propeta sapagkat ang espiritong nasa inyo ay mas makapangyarihan kaysa espiritong nasa makasanlibutan. Mas higit na makapangyarihan kabsat nabilbilag iti espiritu nga adda kana tayo ngem iti espiritu nga adda iti ditoy lubong. Aya, mas makapangyarihan ang nasa sa atin kaysa adda ditoy lubong kakabsat. The Lord is greater than the giant you are facing right now. Dakdakkel ni Lord, dakdakkel ni Apo Dios kaysa dayta giant. Ket nasaon problema kakabsat. Nga sangsangom iti daytoy nga gundaway.
So kasat nung kakabsat nga sangsanguan dagiti nga higanti iti panagbiag mo wenno problema iti biag mo. Well, dati ket na-i-share ko di Calman Edi Church. Remember the word win. Okay. Alalahanin po natin yung word na W-I-N. Ikuha tayo man kakabsat, isigaw nga natin. Ipukaw tayo man iti word nga win. Win. Okay, umuna, watch and pray. Agridam ka, ket agkararag ka. Kuna na iti Tagalog, maging mapagmatyaga at manalangin. Tapno ti kasta agbalay ka iti dagito higanting nga sangsanguam iti panagbiag. Masapul kakabsat nga datayo ket ammo tayo iti agkararag. Nya kuna na di verse chapter 26 verse 24 iti libro iti Matthew. Magbantay kayo at manalangin upang huwag kayong madaig ng tukso. Ang espiritu ay nakahanda, ngunit ang laman ay mahina. Kuna na, agridam, kuna na kinagkararag kayo, tapos saan kayo ngamatnag iti sulisog. Si sasagana ti espiritu, ngam nakapoy itilasag. Kapsat, no kayat yo, nga saan nga masulisog iti basol. Iti lubong kakabsat, takad adong nga offer, yung offer tayo nga nakapinpintas, ng duma, hantay nga aware, basol gayam. Agiparang da iti nasayaat nga front da tunukuan basol gayam. Halimbawa, dagitoy agraraira, dagitoy tutubo, dagitoy sex cyber, dagitoy anger, cheating, stealing, adong offer kakabsat ditoy lubong, adong nga tukso. Dagitoy sulisog nga mabaling nga mapasamak iti daytoy aldaw kabsat. Ngem no tinugawam, pinaypaysom iti nagkararag. Ket dinawat tayo iti pigsa kini Apo Dios nga mapagbalagyan tayo amin dagito nga sulisog iti biag tayo mabalin nga mapasamak kakabsat. Ta iti inaldaw-aldaw adda iti sangsangon tayo wenno sumangsango tayo iti higanti iti panagbiag tayo. Ket babaan iti dara ni Apo Dios nga mangsalukob kada tayo, babaan iti panagkarkararag tayo, mabalin tayo kakabsat nga ma-overcome dagitoy nga giant iti panagbiag tayo. Kapintasan na unay kakabsat nga iti panagriing tayo, dawatan tayo iti panarabay iti Apo. Ako nagharot tayo umunang step kuma iti panagriing yo, Lord. Para kayong kadaytoy, tulungan nak, bendisyonan nak, kubaran nak tinapatay nga darat, ilisin nak ti anyaman nga sulisog. Ngem dapat ti kun daway mo kakabsat, agbasa ka iti Biblia, kang runaan siyempre iti amin. I-tune in mo dayta radyo ti DZMR. Naon ti tiyempo nga agbasa ti Biblia. Kabsat, iti kararag saan laeng nga anges tayo. Nga kang kanain tayo nga ibagbaga. Haan talahalaan nga pigsa tayo. Ngam da iti kat bilig tayo iti inaldaw-aldaw. Nga masapol nga aramidin tayo. Iso nga datayo nga namati, datayo nga Kristiyano, datayo nga sumursurot iti Apo, datayo kumadigit at tao nga managkarkararag. Amen. Kailanman hindi ho natin mapapagtagumpayan yung mga giant, dagiti problema, dagiti nyaman basit man, nyaman nga shape, dahil nga giant kakabsat, aging ganang hantay nga kumamang iti Apo, babaan iti panagkararag, madaydayaw iti Apo. May kadua, masapol nga imbitaran tayo ni Apo Diyos iti biag tayo. Invite Jesus into your life. Imbitaran tayo ni Apo Diyos iti biag tayo. Isu na laang iti magbalin kakabsat, nga mangipaay ken ka iti balay ka dagiti tiyempo nga masulisog ka. Wen sangon dagiti higanti iti panagbiag mo. Ngem haam mo nga kabailan dayta, ta uray mismo ken kakabsat, uri siya, nakapoy tayo. Dati may isa nga kay kong kanta, nga iso ti magipakita kakabsat nga iti Diyos ket kanayon nga mangtarabay dayjay Jesus. Kakinanta iti papuri. Nga kuna na the first part na, kung nag-iisa at nalulumbay dahil sa hirap mong tinataglay, kung kailangan mo ng daramay, tumawag ka at siya'y naghihintay. Di korona, siya ang iyong kailangan. Ang sandigan, kaibigan mo. Siya ang araw mong lagi at karamay mong sawi. Siya ay si Jesus sa bawat sandali. Wow! Nagpintas nga kanta kabsat. In Revelation chapter 3 verse 20, kuna na, nakatayo ako at kumakatok sa pintuan, kung diringgin ninuman ang aking tinig at bubuksan ang pinto, papasok ako sa kanya at tahanan at kakain kami magkasalo. Dahita ti offer ni Apo Diyos kada tayo kakabsat. Yes, adda ti panarabay na, adda ti panangtarabay na, adda ti panangaywan na iti tunggal maysa kada tayo. Kadagiti awam pa iti Kristo iti biag na, ni Apo Diyos agtuktok-tok
taruangan dayta pusong kaya't na iti umasadag, kaya't na ti agbaling nga paset gitabiyag mo. Aya, amuyo kakabsat. Da kayo nga first timer nga dumdumig iti daytoy nga gundaway. Iti life testimony amin tayo siguro adda dagiti life testimony tayo. Life change nga kunada kakabsat. My life was changed when I invited Jesus in my heart, in my life. Dinawat ko. I was once a sinner. Aya, ado dagiti bisbisyo tayo mat. Ado dagiti pangapag isu nga ramid tayo. Ngem idi inawat ko ni Apo Dios akas manubot ken mangisalakan ko. Amok nga nilinis na. Binago ako. Aya binaybay ak kakabsat nga iti biag ko ket mausar para iti Dios. Nagbago po ang aking buhay. Higit sa lahat, talaga nariknak kakabsat dagiti pudpudno nga kapya. Aya, kapya nga adda iti seguridad na kendi kung kunada nga contentment iti biag. And till now, aging gara iti daytoy nga gundaway kakabsat. Aya, still enjoying serving the Lord. Ragragsakag ti agserbi iti Apo, anyaman iti mapaspasamak, dahil ti commitment ko ti Apo. Anyaman iti mapaspasamak, uray, iti maudin to nga angus ko. Lord, ipaay ko ti biyag ko ken ka. Gapu awan iti kaasping na kakabsat. Iti awan ti kaasping na iti agserbi iti Apo. Ni Apo Dios in-invite ko iti pusok haan laeng akas maysa nga bisita kun nagkaron dudi kiti pinagtaeng ko ket isu iti kadwa-kadwa. Ayatek nga kakabsat, awan iti sabali nga mangipaay ken kadayta nga joy, dayta nga kapya, dayta nga ragsak no saan nga ni Apo Dios aging gana nga saan mo nga awaten ni Apo Jesus invite ita pusom haan munto nga ma-enjoy iti panagbiag kakabsat. Gapu ta isu na iti joy. The joy of the Lord is my strength kunatay garod. Aya, kapintasan launay ken kasayaatan launay ken adda iti seguridad mo iti panagbiag. Aya nga sikakat nga isalakan masapol nga awatem ni Apo Dios akas monobot ken mangisalakan mo. Invite Jesus in your life. Siya po ang magbibigay ng tagumpay sa iyo at sa inyong magiging iti masakbayam. Haanlaeng nga kadagiti nga gundaway, uray pa'y kakabsat iti masakbayam iti panagbiag. Anya pa iti makita tayo dito'y kakabsat. Aya, anya pa iti makita tayo. May katlo isa daytoy kuna tayo nga no to sin. Yeah. No to sin. Sabi nga po na, baka tayo magkakabsat, no to sin. Amo yung kakabsat, handa yun, wag na po kayong makipaglaro sa kasalanan. Yun lamang po ang gusto kong sabihin. Say no to sin. Ngamin, aging gana nga adda iti dayta nga basol dita biag tayo, narigat tayo iti makamove on. Handi ho natin makakamtan yung dadi kung kunada nga balay, victory iti panagbiag. Aya, aging gana nga pagayamam, just for fun kung natay pa do makakabsat, kada iti basbasol. No. Iwasan na po natin ang makipaglaro sa mga kasalanan. Kakabsat. Hantay ko man nga dayjay ikatentay ko man dayjay kapanunutan tayo dayjay panagtakaw, dayjay hindi magandang pag-iisip, nya pay makasarili, disobedient, pasaway, yung pagsisinungaling. Awan ko makinyatay dayto yung kakabsat, yung talking back to your parents, lalo na gitag tutubo, no, da ka man nga dumdumnag, iti dayto yung gundaway, yung panunumbat sa mga magulang. Aya, pride. Awan ko makadatay dagito yung kakabsat. Aya, wag mo nang gawin. Tama na. Gusto na ko man kakabsat. Dato nga, gusto na dyan aramid tayo nga panagbasol ko man. Tama na yun. It's time to say no to sin. Amen. So, anya garo dagiti masapol nga aramidon tayo. Nya ko na di Psalm 119 verse 11. Ang banal mong kautusay sa puso ko iingatan upang hindi magkasala laban sa iyo kailanman.
Kakabsat, halaan ko mga puro Facebook, halaan ko mga puro pasyal-pasyal. Adda ko mamot iti tiyempo tayo nga basahan dagiti sasao iti Apo. Ket ikabil tayo halaan nga basahan no di ket iyapan tayo kuma iti puso tayo. Magkaroon po sana tayo ng oras sa pagbabasa ng Biblia, mga kapatid. Tapno ti kasta anyaman nga higante nga o ano nyaman nga problema nga umay nga sumangbay kada tayo. Mabalintay nga papagbalaygan. Awan iti pannakalugi kakabsat, iti panagbasa, iti sasao iti Apo. It gives us life. It gives us victory over giant we are facing. Mangipahay kakabsat iti biag, mangipahay iti baligi, kadag ito'y problema nga intay sangsangwan. Iti daytoy nga aldaw kakabsat. Wenno iti agdama kakabsat. Facing the giant. Satnong kakabsat, nga sangwan, dagitoy iti panagbiag mo. Paano ka magiging malinis at malayo sa paggawa ng kasalanan? Sanayon tayo kung mga panunutan kakabsat. That your word nga win. Amen. Islang nga di may makan. No na dalus, nutritious, delicious. Aya, siyempre, timakbakan tayo, ipapaunag tayo. Siyempre, maging malusog rin tayo. Nasalunat tayo. Kat mayat iti bagbagi tayo. Aya, magbasa tayo ng Biblia. Iwasan po natin yung hanga pag-isyo nga aramid kakabsat. No, sapay kung nagkaroon natin ng mga tayo kadagiti nutritious, delicious nga food, productive, halimbawa vegetable, malusog ang ating katawan. Maging ganun sin po pag tayo, no, tayo kakabsat ket agbasbasa, kadagiti sasao ti Apo. Aya, physically we are fitted, malusog, agraman ko matin espiritual nga panagbiag mo kakabsat. Aya, tayo nga kakabsat. Punpunuan tayo kuma iti sasao iti Apo. Tapno ti kasta mapagbalaygan tayo ti anyaman nga suot nga umay iti tunggal may sa kada tayo. Iti dayto nga aldaw kakabsat. Nya dagiti ba aramidin tayo? Watch and pray. Agridam ka. Invite Jesus in your life. No way to sin. No to sin. Kasla ni David kakabsat. Yeah, idi sinango na ni Gulayat. Awang mutket iti ginamit na nga instrument wenno sandata nga kunada. Maliban da kung kunatay nga isling. Wenno di palatibong kunada ti Ilocano. Ken siyempre bato nga ken kang runaan ti amin di pamati na ken panagtiwala na kini Apo Dios. Mamati aken patsek kakabsat. Uray sika kabsat nga agdingdingig. Uray sika nga agbibuya iti daytoy nga gundaway. Aya, hindi man sa pamamagitan ng isling o stone, kundi sa pamamagitan ng umuna, agridam kayo, ket agkararag tayo, agkararag. Kuna na diyo muna. Awisin ni Jesus. Saan laang awisin, no di ket di pagtalina adum dita biag mo ni Apo Jesus. At huwag ka nang makipaglaro. Hantay ko makokabsat, makiay-ayaman, kadagiti basol. Aya, hantay ko makiay-ayaman, kadagiti basol iti panagbiag. Kaawan na wala pong maidudulot yan sa atin. Kabsat, no kaya't mo nga maranasan, no kaya't mo nga mapagtagumpayan, no kaya't mo nga agbalay iti daytoy nga aldaw, laglagi pa iti word nga win. Amami nga nailangitan, agyaman kami iti daytoy nga gundaway Apo Dios. Iti pamalagip mo iti tunggal may sa kada kami. Pudno nga haan nga umay kada kami Apo Dios. Iti panagbalaygi. No adda dagiti banag nga haan mi pay nga na-release. Haan mi Apo Dios nga naikat, hami nga na-confess ken ka. Tulungan man iti tunggal may sa kada kami iti daytoy nga gundaway o Dios. Nga sika o Apo. Iti pagtalkan mi amin dagitoy. Agridam ken agkararag kami Apo. Iwasan na po namin ang magkasala. Kang runaan ti amin Apo, sumbrek kaya invite mi Apo Dios. Nga sika nga agtaeng diti biag mi Apo. Adda mo naging kakabsat nga sumangsango Apo Dios.
iti nadadagsen. When adamo dagiti giant, dagiti panagbiat. Problema dagiti nga gudaway. Awan sa baling aramiden mi wapo. No saan nga kumamangki ka. Nga iti maminsan pa ipinakitam nga awan iti sa bali Apo Dios. Nga mabalin mi Apo nga pagkamangan no saan nga sika. Kaya ito nga kakabsat. Kasi di ka padasak kaya't yung i-share kada kayo iti daytoy. Nga dumting nga iti tiyempo. Nga awan iti sa bali nga pagkamangak. Awan iti sa bali nga namnamaakit. Awan sa bali iti mabaling nga makatulong kanya. No din ni Apo tayo ni Yesu Kristo. Aramidin man Apo Dios. Dagiti nga kakabsat ni. Tulungam ida. Ilapaw mo man o Apo. Manipod kadagiti basol nga nakagumunan da Apo Dios. Kadagiti sakit o Apo nga mangdadadakal ti na physical nga bagpagida Apo. Nga agbalbalin lapad iti panagserbi da Apo. Dagiti nga dumamabalin nga kasapulan dati financial iti dayto nga daw Apo. Amok nga hangkap nga nagbalbalin o Dios. Kabailam amin dagitoy Apo. Ket ipaay mo man Apo Dios iti bang-art itong galmay sa kada kami o Lord God. Lord, dawatag Apo, iti panagbalegi mi, iti dahit nga aldaw, babaan, itinagan ni Apo mi Yesu Kristo. Madaydayaw ka, Apo Diyos. Agrukbab kinagdayaw kami ka. Itinagan ni Jesus, dawatag mi amin dagitoy. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Nudumpeng di ka padasa, di tayo ngarut amatanaga. Dati Apo, di na tayo tupay baga. Isuke mananawa atut si nga paglasata iti kapuso matet pa kaupayan emawan di kabaelan na dati Apo sa lakip tunggamay sa when di Apo manangaywa sa pula kapadasan intay nalasatan nudumpe di kapadasan tay ngarut amadanaga dati Apo di na tay tupay ba isuke manangaywa adut si na paglasaka iti kapuso magtet pa kaupaya ngamawan di kabaelan na dati Apo sa lapit tunggal may sa when di Apo manangaywa udno nga mapagtalka when di Apo isut ka sa pula kapadasan itay malasatan when di Apo manangaywa udno nga mapagtalka when di Apo. Alam mo, nagyaman tayo kakabsat iti daytang nga kanta ti Apo iti manangaywan. Kita yaman na karagiti amin nga nag-tune in iti daytang nga programa, nagdingnig, kinuri pa kadagiti sibsiba iti radyo da. Medyo agad adjust dati pagbabasa gamin kakabsat iti greetings. Siso magmamanulang iti nagapirma na yun. Well, good morning kini Sister nga Ruby Salting, uri pa kini Ma'am nga Amy Bugarin.
Victory over Giant, kuna na oripay kini si Sir Ofelia, Managad Gorospe. Good morning, Pastor, and to all listeners sa mga neighbor ko na nakatune in. Iti radyo da. Thank you, Pastor, for the encouragement today. God bless. Kuna na si Sir Ofelia Managad. I-encourage mo, mag-text naman. Tatuti ka sa makablaawan ta, Sister Ofelia. Oripay kini si Sir nga Milita nga tumandong. Blessed morning, Pastor. God bless. Kuna na, oripay kini Pastor nga Johnny nga De La Cruz. Sister nga Merlin Bingayan. Amen. Sister nga Teresita Malaguyo. Amen. Kini Pastor nga Edgar Martinez. Good morning ka na kayo. Amin nga awan labas na. Well, agrub-rubot kami kakamsat na mapang kami dito Rojas, Malandama. Wala, gyaman na kakamsat, oripay kini brother nga Joel nga Kabanyero. Good morning kada kayo amin dito Gulak Tifon Quirino. Kada kayo amin ada kayo subsibay iti radyo dalimbag kinagasat na parabor nga aldaw iti Lunes. Manintala kayo kamsat yo di Apo Lawrence Salazar nimbag aldaw iti Lunes. Mangega, iti may sanga radyo mapagtalka. Idi damo jak kayat met nga tinggen, ngemita biruk-biruk hikmeten. Kaya rigan iti bilang tipitwen, kasta met maadang muin kay tinggen. Nangyigan tayo ti programa, ti agsapa anapnuan tinamnama. Lunes, ingat Biyernes, dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti kayat yu ngay pakararag, ag-text kayo dito'y 0917-564-8388. Ket iti sumagmamano a segundo, magigantayon iti Pro Tips ni Maloy Salumbides.